Mataba ka na? Hindi yung totoo. Taba ka na daw, huy. Psst, huy. Taba ka na daw. Mag-diet ka na daw. Yung bilbil mo, yung puwet mo, laki-laki na, oh. Taba ka na. Diet ka na, huy. Once a day ka na lang daw kain. Chi, once a day ka na lang daw kain. Payag ka? Taba mo na daw kasi. Obsis ka na, obsis. Totoo ba yon? Totoo yon? Ay, hindi yung totoo. Hindi yung totoo, no? Gawa-gawa sila kwento, no? Diba, no? Bad sila, no? Bad? Bad sila, no? Hindi yung totoo man, no? Hindi yung totoo. Panirang puri kayo. Ganda-ganda nito, oh. Ganda-ganda, oh.